Уалдзӕг йӕ фӕлмӕндзинад ӕвдисын райдыдта, хурбонтӕй нӕ рӕвдауы. Уазалты фӕстӕ адӕймагӕн цыма ӕнцондӕр фӕвӕййы, афтӕ мӕм кӕсы. Уӕвгӕ, ныр фылдӕр ӕхсызгондзинад ӕрхӕссынц, хсӕнады цы хорз хабӕртты тыххӕй фехъусӕм, уыдон дӕр. Ӕмӕ сӕ кӕцыдӕртыл ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ программӕйы. Райдайӕм уӕдӕ. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы цы нӕлгоймӕгтӕ ис, уыдоны бинонтӕн лӕвар юридикон ӕххуыс кӕныны закъоны проекты фарс рахӕцыдысты Цӕгат Ирыстоны парламенты депутаттӕ. Уыцы хъӕппӕрис ӕрӕджы нӕ республикӕйы хицауадмӕ бахаста Цгъойты Тамерлан. Ацы закъон ахӕсдзӕн ӕфсӕддон операцийы чи архайы, уыдоныл, сӕ бинойнӕгтыл, сывӕллӕттыл ӕмӕ ныййарджытыл. Уымӕй уӕлдай ма нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин ӕрӕджы бабар кодта сӕрмагонд фонд байгом кӕнын. Уый ӕххуыс кӕндзӕн ӕфсӕддон операцийы чи ис, уыцы бинонтӕн. Хабӕрттӕ хорз зоны нӕ уазӕг, Цӕгат Ирыстоны адӕмы барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Цгъойты Тамерлан. Дӕ изӕр хорз, Тамерлан. Стыр бузныг дӕ рӕстӕгӕй нын кӕй рахай кодтай ӕмӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй мӕ хорз уаид ныртӕккӕ ацы ахсджиаг темӕйыл куы рдзуриккам. Кӕд гӕнӕн ис, ацы куыд ӕмбарын, афтӕмӕй закъон ӕрӕджы райдыдта нӕ кусын? Мӕнӕ фӕстаг сесси куы уыди парламент, уӕд ӕй ныффидар кодтой. Ма кӕд ис гӕнӕн уӕд ма нын гыццыл бӕлвырддӕр радзур, стӕй ма мӕ уыйадыл фӕндыди бафӕрсын дӕу, цӕмӕ дӕ бафӕндыд ацы закъонимӕ рацӕуын? Мӕ куыст афтӕ у, мӕ бирӕтӕ ацы сӕрмагонд ӕфсӕддон операци куы райдыдта, уӕд бирӕ адӕм цӕуын байдыдтой йӕ фӕдыл. Ӕмӕ чи архайджытӕ дзы, чи се рвадӕлтӕ, сӕхиуӕттӕ, кӕм дзы фӕцӕф вӕййы адӕймаг, кӕм йӕ бинонтӕ баззайынц ам, цы амӕлттӕ сын имӕ, цы гӕнӕнтӕ уыдон нӕ фӕзонынц ӕмӕ сӕ ӕххуыс фӕхъӕуы. Ӕмӕ дзы бирӕтӕн Хуыцауы фӕрӕзтӕм гӕсгӕ нӕ фаг кӕны, цӕмӕй адвокаты баххуырсой кӕнӕ консультацийӕн бацӕуой ӕмӕ уыдон дӕр ма сӕрмагондӕй хардз сты, ӕндӕр цы сты. Ӕмӕ мах нӕ куысты мидӕг архайӕм иннӕ Уӕрӕсейы Федерацийы субъектты мах хуызӕн чи кусы, уыдонимӕ ӕнгом архайӕм. Ӕмӕ ме мкуыстытӕй кӕцыдӕртӕ райдыдтой уыцы хъуыддагыл кусын ӕмӕ ахӕм хъӕппӕристӕ райдыдтой хӕссын сӕ бынӕттон парламенттӕм. Уӕд ӕз дӕр бауынаффӕ кодтон мидӕгӕй, аппараты мидӕг ма цӕмӕй бацӕттӕ кӕнӕм уыцы закъоны проект ӕмӕ ахӕм хъӕппӕрисимӕ рацӕуӕм парламенты сӕргълӕууӕгмӕ. Бахатыр кӕны республикӕйы хицауад та уыд цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сӕм уыдис, ӕрмӕст кой куы скодтай, уыд, ома дарддӕр ма куыстой, хъуыды кодтой, куыд ӕххӕстгонд ӕрцыд? Бакуыстой мӕ депутаттӕ дӕр. Депутатты мидӕг ма парламенты аппаратмӕ дзы юристтӕ дӕр ис, ӕмӕ уыдон дӕр закъон уӕддӕр закъон у, ӕмӕ хъуамӕ иу адӕймаг ма бакуса, фӕлӕ иумӕ ӕнгомӕй куыст цӕуы. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ уый барадон процесс куыд цӕуы, уымӕ гӕсгӕ мидӕгӕй ма дзы цы процедурӕтӕ и, уыдон дӕр хӕс кӕнын фӕхъӕуы. Герой фӕззӕджы хӕст ӕрцыдис ӕмӕ мӕнӕ абонмӕты фидаргонд ӕрцыд, уымӕн ма закъонадӕн йӕ фидаргӕнӕн процесс дӕргъвӕтин уайы. Фыццагӕй ӕркӕсынц ӕм уӕлӕнгай, уый фӕстӕ экспертизӕмӕ раттынц, уый фӕстӕ, уый фӕстӕ гуырдыгӕй куы рацӕуа, дзы цы фиппаинӕгтӕ вӕййы, уыдон баивынц ӕмӕ сӕ фыццаг ӕмӕ дыккаг бакасты рахӕссынц ӕмӕ уыдон фидар кӕнынц. Уымӕй фӕстӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ арвитынц, цӕмӕй дзы уый йӕ къух бавӕра ӕмӕ уӕд закъон 10 боны фӕстӕ йӕ тыхы бацӕуы. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕн бынтон батагъд кӕнын нӕ вӕййы. Ӕмӕ дӕргъвӕтин дӕр уый тыххӕй у. Уымӕн ӕмӕ куы фӕрӕдыйа закъон, закъон чи фидар кӕны, уый фӕстӕ раздахӕнмӕ зын вӕййы. Ӕмӕ закъонмӕ бӕлвырд кӕсын хъӕуы. Бамбӕрстам. Ӕмӕ уыцы юридикон ӕххуыс ныр бирӕтӕ райстой, ома бирӕ адӕм ӕрбацыдысты. Фендзыстӕм ӕй, мӕнӕ уал закъон йӕ тыхы бацӕуа. Ома нӕма райдыдта, нӕ куыд ӕмбарын афтӕ? Ныффидар ӕй кодтой, мӕнӕ размӕ къуыри заседани куы уыдис, уӕд, уӕд ӕй ныффидар кодтой. Мӕн йӕ тыхы бацӕудзӕнис ӕмӕ уымӕй фӕстӕмӕ мӕнӕ кӕмӕн ӕмбӕлы, кӕй дзы ныффыстой закъонмӕ гӕсгӕ, уыдон уыдонӕн бар уыдзӕнис бацӕуынмӕ лӕвар юридикон ӕххуыс райсын. Махӕн нӕ республикӕйы ис ахӕм хайад, уымӕй размӕ дӕр ма уыдис нӕ уазӕг Скифарц. Хъантемыраты Олег ма йӕ сӕргълӕууӕг центр скодтой лӕвар ӕххуыс чи кӕны адӕмӕн. Нӕ республикӕ, ну уыдон ӕрмӕст ӕфсӕддонтӕн нӕ, фӕлӕ ӕмткӕй райсгӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн кӕнынц. Ацы закъон дӕр мӕнӕ уыдон кӕмӕн ӕххуыс кӕнынц, уыдоны номхыгъдмӕ ма бахастой мӕнӕ ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ, сӕ хиуӕттӕ, сӕ бинонтӕ, уыдон дӕр уыдоны номхыгъдмӕ бахастой ӕмӕ сын ахӕм бар амӕй фӕстӕмӕ уыдзӕнис. Уымӕн ӕмӕ афтид, афтид статус нӕ фаг кӕны, фӕлӕ ма дзы хъуамӕ уыдаид, ома чи бацӕуы уыцы центрмӕ, бюро хуыйны бюро, уыцы бюромӕ уыдонмӕ хъуамӕ уа гӕххӕттӕ, ома сӕ бон сӕхицӕн бафидын нӕу. Ма ӕххуысхъуаг сты афтӕмӕ гӕсгӕ. Ацы закъоны фӕстӕ та ахӕм гӕххӕтт сын нал хъӕудзӕнис. Бӕрӕг куы уа, мӕнӕ ай архайӕг у, зӕгъгӕ, специалон ӕфсӕддон сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайӕг у, кӕннод йӕ бинонтӕй исти, уӕд бацыди ӕмӕ йын лӕвар хъуамӕ радтой уыцы хуыз. Ӕмӕ уыйадыл ӕрӕджы ма куыд фехъуыстам, афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы президент дӕр цавӕрдӕр, цавӕрдӕр зӕгъгӕ нӕ, фӕлӕ ме рдӕбон дӕр куы дзырдтон, бабар кодта сӕрмагонд фонд байгом кӕнын, зӕгъгӕ, уыцы фонды тыххӕй ма нын гыццыл дӕхӕдӕг бӕлвырддӕр радзур. Уый бынтон ӕрӕджы уыдис, мӕнӕ дыууӕ боны размӕ. Ӕмӕ уый дӕр нӕма ӕркуыста, фӕлӕ йӕ ныффидар кодта указӕй Уӕрӕсейы Федерацийы президент. Ӕмӕ скодтой ахӕм паддзахадон фонд, кӕцы ххуыс кӕндзӕнис уыцы ӕфсӕддонтӕн. Ӕмӕ дзы уым афтиддӕр афтид юридикон ӕххуыс нӕй, уым материалон ӕххуысӕй дӕр ӕмӕ архайды ххуыс дӕр ӕмӕ ма дзы психологон ххуыс дӕр дзы уыдзӕн ӕмӕ медикон ӕххуыс дӕр, дохтыртӕ. Уыдон иудӕр баиу кодтой ӕмӕ дзы сӕрмагонд паддзахадон стыр фонд уыдзӕнис ӕмӕ дзы хайӕдтӕ та уыдзысты алы Уӕрӕсейы Федерацийы субъекты дӕр. Махмӕ дӕр хъуамӕ кусӕн къорд ныффидар кӕной тагъд рӕстӕг. Райдыдтой кусын, куыд ӕй зонын, афтӕ бакастӕн размӕ. Ӕмӕ уыцы кусӕн къорд та ныффидар кӕндзӕн дарддӕр, чи дзы уыдзӕнис республикӕйы уыцы фонды хайады сӕргълӕуджытӕ, ӕмӕ дзы уымӕй фӕстӕмӕ дзы къамис уыдзӕнис, ӕмӕ уыцы къамисы раз цы фарстатӕ ӕвӕрдзысты, уыдон цӕмӕй хахх кӕной, уымӕн дзы хъӕудзӕнис кусӕн уаттӕ дӕр ӕмӕ дзы ӕндӕр мадзӕлттӕ, цӕмӕй мӕнӕ цы адӕмы кой кӕнӕм, ӕмӕ цы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕ ӕмӕ уымӕй фӕстӕмӕ дӕр ма сӕ алыварс чи кусы, чи архайы, уыцы хабӕртты уыдонӕн цы ӕххуыс хъӕуы, уыцы фарстатӕ хахх кӕной. Ӕмӕ уыйадыл ӕрдӕбон скодтай ӕфсӕддон медицинон ӕххуысы тыххӕй. Ӕмӕ ныртӕккӕ сӕрмагонд операцийы чи архайы, уыдонӕн та медицинон ӕххуыс куыд кӕнынц? Исты зоныс уый тыххӕй? Уыцы хабӕрттӕн дӕр махмӕ дзы арӕх ӕрбацӕуынц адӕм. Уымӕй дӕр та фарон тынг бирӕ уыдысты. Мӕнӕ фыццаг куы райдта уыд. Ӕмӕ хъыгагӕн, мӕнӕ ацы фонд уый размӕ куы уыдаид фидаргонд, уымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы президент дӕр уый тыххӕй ныффидар кодта ӕмӕ хъӕуы. Ма цы фарстатӕ дӕ лыггӕнинаг уыдысты, уыдон та ардгейты амӕлттӕ кодтам ӕмӕ сӕ афтӕмӕй лыг кодтам. Уымӕн ӕмӕ ӕрфӕлсӕфи зӕгъгӕ адӕймаг уыд хӕст хӕст уымӕ операци дӕр тох цӕуы. Ма фӕлсӕфи зӕгъгӕ, уӕдӕй Донецк уыцы заманты Уӕрӕсейы Федерацимӕ нӕ хаудис. Ма ӕрдӕм уыдис ахӕм дӕнцӕгӕн ӕрхӕццӕн, ӕвӕццӕгӕн, ма ахӕм цӕфгонд ӕрцыдис ма Донецкы госпиталы бахаудис. Ма йӕ мад ӕрбадзырдта, ӕмӕ дам ӕй скӕнӕм, мах дам ӕй нӕ бон дам ӕй рахӕссын нӕу. Мӕнӕн бастдзинад дӕр нӕ уыди комкоммӕ уыцы бынӕттимӕ. Агурын райдыдтам мӕнӕ хъахъхъӕнынады министрады уылты дӕр уый фӕстӕ ма мӕнӕ ирон диаспора чи у, уырдӕм дӕр ма хабар кодтам, уыдон дӕр бацыдысты. Уый фӕстӕ ныхас кодтам Мӕскуыимӕ, цӕмӕй йӕ Мӕскуымӕ раивой. Ма Мӕскуымӕ, Мӕскуымӕ куы раивтой, уӕд уымӕн операцитӕ скодтой, ӕмӕ уыцы операциты фӕстӕ ма йын ӕххуыс хъуыдис, протезтӕ йын бахъуыдис, ӕмӕ уыцы протезтӕ дӕр ын цӕмӕй йӕ рӕстӕг радтой, ахӕм хабӕрттӕ дзы бирӕ уыдис. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы хабӕрттӕ централизацигонд ӕрцӕуой ӕмӕ иу бынатӕй. Иу бынатмӕ адӕмӕн йӕ бон цыфӕнды хабар фӕдӕр йӕ бон бацӕуа ӕмӕ йын сӕ уымӕ хахх кӕной, уый тыххӕй уыцы фонд конд ӕрцыдис. Цы дзы хостӕ дзы хъӕудзӕни, кӕннод дзы ӕндӕр исты хабӕрттӕ хъӕудзӕни, медикон хабӕрттӕ, уыдон хъуамӕ хахх кӕна ныр уыцы фонд. Не сфӕлдыстадон къордмӕ ӕркастис, мӕнӕ цы ӕрмӕджытӕ нӕм уыдис, уыдонмӕ дӕр ӕмӕ ма дзы афтӕ дӕр бамбӕрстам, ӕмӕ ӕрмӕст мӕнӕ ацы закъон нӕ, нӕ бӕстӕйы президент цы рахаста, уый нӕ, фӕлӕ ма уыйадыл нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр уыдис Уӕрӕсемӕ, йын уыди фембӕлд ӕмӕ дзырдтой ӕфсӕддон госпиталы тыххӕй. Ам махмӕ? О. Уый нӕ зонын уыцы хабармӕ, мӕ гӕсгӕ. Бынтон мӕн раджы уыдис уыцы хабар, цалдӕр боны размӕ мӕ гӕсгӕ. Уыцы хабӕртты бафӕрсын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, сӕргълӕууӕджы администрацийы кусджыты уыдонӕй зондзысты. Ӕз ӕй нӕма фехъуыстон, фӕлӕ мах госпиталы иу цалдӕр хатты уыдыстӕм, мӕнӕ ацы хабӕрттӕ куыд цӕуынц, уымӕ гӕсгӕ. Ну, фыссынц нӕм ардыгӕй афтид Ирыстоны ӕфсӕддон архайджытӕ дзы нӕ вӕййынц, фӕлӕ ма дзы алы бӕстӕтӕй дӕр дзы чи бахауди, уыдонмӕ та нӕ ныффыссынц, абӕрӕгӕй кӕм фенут, куыд у, куыд ӕм кӕсынц, куыд ӕм зилынц мӕ та бацыдыстӕм. Мӕ расӕргӕй дзы дохтырӕй дӕр дзы алцыдӕр чи дзы хъӕуы, уыдон дзы сты, ӕмӕ дзы техникон фӕрӕзтӕ дӕр ӕмӕ дзы хостӕ дӕр. Фӕлӕ мӕнӕ йӕ кусӕнуӕттӕ чи сты, нӕ уыдон тынг зӕронд сты. Мӕ сӕ цалцӕггӕн дӕр сӕ хъӕуы, бирӕ сӕ бакусын хъӕуы, мӕ дзы мӕ уый хауы федералон паддзахадмӕ, мӕ Мӕскуыйы кӕнгӕ у. Хъахъхъӕнынады министрадмӕ хауы уыцы госпиталь, ӕмӕ йын уырдыгӕй куы нӕ рвитой уыцы уынаффӕтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хабӕрттӕ уыдаид хабар, нӕ зонын, бӕлвырдӕй нӕ зонын. Ӕмӕ мӕнӕ Фӕрниаты Олег, зӕгъгӕ, мыййаг исты фехъуыстай уыцы ӕфсӕддоны тыххӕй фӕмардис, ӕмӕ не сфӕлдыстадон къордӕн дӕр цымыдисаг уыдис базонын уыцы хабар, ӕмӕ уыйадыл йӕ бинонтӕ дзырдтой, ӕмӕ, дам, ӕххуыс нӕ райстам, зӕгъгӕ, уымӕ цавӕрдӕр ӕвирхъау хабар фӕдыл. Цӕмӕдӕр мӕм афтӕ кӕсы, цыма хаххгонд ӕрцыди уыцы хабар абон, фӕлӕ лӕмбынӕг ӕй нӕ зӕгъдзынӕн, уымӕн ӕмӕ махӕн дзы йӕ райдианы дзы кӕмдӕр гыццылгай цӕмӕдӕрты бавнӕлдтам, фӕлӕ дзы кӕронмӕ мах нӕ хӕццӕ кодтам уыцы хабармӕ тыххӕй зын уыдзӕни зӕгъын. Фӕлӕ дзы афтид уымӕй нӕ уыди ма дзы ахӕм нӕмттӕ дӕр комкоммӕ чи. Уыдонимӕ та куыст куыд цӕуы? Ныхас фӕкӕнӕм, бадзурӕм, кӕмӕй кӕнгӕ сты, уыцы хабӕрттӕм бадзурӕм, райсӕм сӕ, ӕмӕ сын экспертизӕ сын скӕнӕм мидӕгӕй аппараты. Ӕмӕ фӕзӕгъӕм, ӕмбӕлы ӕви не мбӕлы, ӕмӕ кӕд ӕмбӕлы, уӕд ӕнцон нӕ цӕуы. Арӕх афтӕ вӕййы, ӕмӕ цыдӕр гӕххӕтт дзы хъӕуы ӕмӕ йӕ рӕстӕджы бафыссын фӕхъӕуы, ӕмӕ адӕймаг вӕййы йӕхӕдӕг уым мидӕгӕй. Фӕлӕ ма хӕсгӕ кӕнынмӕ куыд бафысса, зӕгъгӕ, уым нотариустӕ дӕр афтӕ нӕ кусынц, кӕйдӕр загъдау ма, цӕмӕй доверенность рафысса ӕмӕ ам исты йӕ бӕсты бакӕна. Уыцы хабӕрттӕ кӕм дзы техникон фӕрӕзтӕ фӕхъӕуы, кӕм дзы архайды фӕрӕзтӕ ма алы хатт дӕр сӕ ӕмхуызон нӕ вӕййынц. Ӕмӕ сӕ комкоммӕ цы фарста вӕййы, уымӕ гӕсгӕ сӕ лыг фӕхъӕуы. Нӕй дзы афтӕ зӕгъӕн, мӕнӕ иу дӕр ой хъуаг сты кӕнӕ бирӕ сӕ фӕзилӕнтӕ дзы. Ӕмӕ нӕм ныртӕккӕ телевизормӕ кӕсджытӕ хъусынц, ӕмӕ сӕм мӕнмӕ гӕсгӕ уыдонмӕ дӕр ахӕм фарста фӕзындзӕн. Ныр искӕй куы бахъӕуа ахӕм лӕвар юридикон ӕххуыс, уӕд сӕ кӕдӕм цӕуын хъӕуы? Махмӕ уыцы центр Осипекӕйы номыл цы уынг ис, уым ӕртыккаг хӕдзар, ӕви фӕндзӕм хӕдзар, ӕртыккаг хӕдзар у. Уым архайы, уый ӕндӕр аз скодтой, махыл бирӕ фӕдзырдтам, цӕмӕй ахӕм центр нӕм фӕзына. Ӕмӕ мӕнӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг чи у, уый бауынаффӕ кодта, уӕд нӕм ӕртахтис юстицийы министр, Уӕрӕсейы Федерацийы юстицийы министр Константин Чученко ӕмӕ уым куыд баныхас кодтой, уый фӕстӕ ахӕм центр нӕм фӕзындис. Мӕ архайын райдыдта, куыд ӕй зонын, афтӕ сӕм иу ссӕдз бӕрц юристтӕ дӕр ис, архайынц, кусынц. Мӕнӕрдӕбон кӕй дзырдтат, Хъантемыраты Олег йӕ сӕргълӕууӕг ӕмӕ мах дӕр хӕстбарджыны аппарат ӕмӕ уыцы центр бюро бафыстам не хсӕн ис бастдзинад ӕмӕ мах иу фарстатӕ хъахъхъӕнӕм. Уыдон та комкоммӕ дзы суды хабӕрттӕ вӕййы, кӕннод сын консультаци кӕнын фӕхъӕуы ӕмӕ ӕнгомӕй кусӕм. Фӕлӕ махмӕ дӕр ис ӕрбацӕуӕн, кӕннод уырдӕм ис ӕрбацӕуӕн. Мӕ уӕлдай нӕу. Мах фарста куы нӕ уӕд уыдон ма арвитдзыстӕм, уыдон фарст куы нӕ уӕд махмӕ барвитынц. Стыр бузныг дын, Тамерлан, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Ӕмӕ уыдӕн телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр хъусынгӕнинаг фембӕлдзыстӕм та цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Нӕ республикӕйы ацыди скъолаты театрты фыццаг фестиваль сбастой йӕ драматург Александр Островский райгуырӕн бонмӕ. Скъоладзаутӕ сӕ дӕсныйад равдыстой оперӕ ӕмӕ балеты национ паддзахадон театры. Цӕй, фӕлтау абон нӕ студимӕ цы уазджытӕ ӕрбацыдысты, уыдонӕн сӕхи бафӕрсӕм. Нӕ студийы сты Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы адӕмон артист Даураты Эдуард, ӕхсӕнадон архайӕг ӕмӕ режиссер Кочиты Георгий. Изӕр хорз. Стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй тынг ӕхсызгон нын у. Ӕнӕ телевизормӕ кӕсджытӕн цымыдисаг куыннӕ уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ скъоладзаутимӕ баст цы фестиваль уыди, уый тыххӕй ма мын гыццыл бӕлвырддӕр радзурут, цӕй тыххӕй арӕзт ӕрцыди, уымӕн ӕмӕ фыццаг хатт у. Раст ӕмбарын? Гыццылонӕй фӕбӕлвырд кӕнон. Уыцы фестивалы мах сӕрмаг сӕйраг архайджытӕ не стӕм, фехъуыстам ӕй, уыдыстӕм, фӕлӕ мах та нӕ театралон цӕдисы ӕхсӕн цы театралон фестиваль цӕуы, уый тыххӕй уын радзурдзыстӕм. Куыдӕй зӕгъон, уый уыди раджы ма раджы, 212 азы ахӕм расидтыстӕм ахӕм фестиваль «Театральная весна» уырыссагау, театралон уалдзӕг. Мӕ уыцы театралон уалдзӕг фыццаг архайджытӕ уыдысты иу цалдӕр къорды. Йӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц нӕ къордтӕ дӕр, нӕ, нӕ хъуыддаг дӕр размӕ цӕуы. Кӕд иу ду уӕдӕй рынмӕ иу дыууӕ азы фӕкъуыхдзыстӕм, мӕнӕ низы низ куы рбацыди махмӕ, уӕд дыууӕ азы нӕм нӕ уыди, иннӕ хӕттыты алы аз дӕр нӕ театралон цӕдис нӕ республикӕйы йӕ разамонӕг Гуыбиаты Хъазбег мӕ архайӕм, цӕмӕй нӕ театралон архайджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр дӕттой хихъиппӕрӕсон къордтӕ чи сты нӕ республикӕйы, уый алы алы зӕгъӕм, Рыдоны дӕр, Алагиры дӕр, Ольгинскӕйы, Чермены хъӕуы бирӕ-бирӕ суанг Мӕздӕгы коллективтӕ дӕр тынг архайынц ацы фестивалы. Ацы фестиваль та мӕнӕ йӕ радон фестиваль та мӕнӕ ӕрбалӕууыди, мӕ та мах дӕр Эдуардимӕ, Эдуарды нӕ жюрийы сӕргълӕууӕг мӕ рацу-бацу кӕнӕм нӕ коллективты хсӕн, уынӕм цы сын бацӕттӕ кодтой ацы аз, уыцы равдыстытӕм кӕсӕм. Уыимӕ ма зӕгъын фӕнды мӕ азӕй-азмӕ нӕм фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц нӕ коллективтӕ, ӕмӕ уый зӕрдӕйӕн тынг ӕхсызгон, тынг ӕхсызгон. Фӕлӕ ма дзы фӕстаг дыууӕ азы фӕзынди сывӕллӕтты къорд дӕр, уый та уымӕй хуыздӕр. Сывӕллӕттӕ сӕ аивдзинад сценӕмӕ тырнынц, ме рӕсугъдӕй ӕвдисынц. Фӕлӕ нӕм фарон фӕзынди ноджыдӕр иу куыд ӕй зӕгъон, иудзинад, инклюзивон къордтӕ нӕм фӕзынди, ӕмӕ уый тынг хорз у. Зӕгъӕм, мӕнӕ уыцы сывӕллӕттӕ, рынчын сывӕллӕттӕн бар кӕй сценӕмӕ рацӕуын, сӕ аив равдисын, аивад адӕмӕн балӕвар кӕнын, уый тынг ӕхсызгон у. Уӕдӕ ма мӕнӕ Пагӕты Фатимӕ дӕр тынг архайы уыцы коллективтимӕ, мӕнӕ Гоби сывӕллӕттӕ, мӕнӕ коляскӕйы йӕ бон цӕуын кӕй нӕу, ахӕм сывӕллӕттӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ ма цӕйр гыццыл суанг мӕнӕ куыд хуындысты, этот солнечные дети, мах афтӕ хонӕм, нӕ Мӕздӕгы замманай коллектив. Иу ныхасӕй, йе нӕниздзинад ӕвӕццӕгӕн хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн дӕр аразут Уый рӕсугъддзинад у. Мӕнӕ уыцы гыццыл хъӕбул куы рацӕуа сценӕмӕ, мӕ йӕ ӕмбарӕм, йӕ мӕнӕ уыцы солнечные дети, мӕ уыдон куыд дын ӕй амонгӕ дӕр сын кӕнынц, куыддӕр дӕ, уӕддӕр дӕ, фӕлӕ куы рацӕуынц, мӕ уыцы гыццыл хъӕбултӕ мын афтӕ сӕ цӕсгӕмттыл хурдзинад куы вӕййы, нӕ, уымӕй хуыздӕр ма цы вӕййы. Мӕ сын мах дӕр аргъ кӕнӕм. Куыд ӕмбарын, афтӕмӕй ӕцӕгдӕр ныртӕккӕ нӕ республикӕйы цӕуы бирӕ алыхуызон фестивальтӕ, конкурстӕ, уыдон сты пайда, ӕнӕмӕнгӕй сывӕллӕттӕн стыр пайда хӕссынц. Фӕлӕ уыйадыл мӕнӕ ныртӕккӕ уӕхи кой куы кӕнӕм, мӕнӕ куыд зон, афтӕмӕй Эдуард дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай жюрийы сӕргълӕууӕг, зӕгъгӕ, ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц, зӕгъӕм, иннӕтӕй? Ныртӕккӕ нӕм цы конкурстӕ цӕуы, афтӕ дарддӕр. Цы дзы ис ахӕмӕй, мӕнӕ зӕрдӕйы цы баззайдзӕн, уый? Мӕнмӕ гӕсгӕ скъоладзауты тыххӕй загътай, зонай скъолаты ноджы ма ахӕм уынаффӕ рахастой, цӕмӕй алы скъолайы дӕр хъуамӕ уа хи театр. Кӕддӕр ӕз дӕр, пожалуйста, ӕрыгон лӕппу уыдтӕн ӕмӕ махмӕ дӕр скъолайы цыдӕртӕ ахӕмӕтты архайдтой, стӕй институты куы ахуыр кодтон, уӕддӕр уымӕй райдыдта, афтӕ ис мӕ аивадмӕ фӕндаг, уым дӕр цыдӕр STEM, мах ӕй STEM хуыдтам. Абон Георги куыд загъта, алы хъӕуы мидӕг мах фӕнды, цӕмӕй фӕзынди ахӕм фестиваль. Мах фӕнды, мӕнӕ раздӕр куыд уыди хъӕуы мидӕг, клубы мидӕг кафтыты къорд, театралон къорд. Ӕмӕ дзы гыццылгай-гыццылгай рӕстӕг ӕмӕ цыдӕр фесты. Ӕмӕ мах уый фӕндыд, цӕмӕй фӕстӕмӕ ногӕй театр адӕймаг ӕрмӕст мӕнӕ профессионалон ӕгъдаумӕ нӕ, фӕлӕ адӕймаджы бирӕтӕн кӕмӕндӕр нӕ рауад фӕндыд ӕй, фӕлӕ нӕ рауад. Бирӕты фӕнды театры хъазын. Мах ахӕмтӕ зонӕм, бирӕ азты мидӕг хъӕуы цӕрынц, театралон куыст кӕнынц. Ӕмӕ хаттӕй-хатт уыдонмӕ мах куы фӕкӕсӕм, мӕнӕ Хуымӕллӕджы сау лӕппу нӕ, Чиколай сау нымӕт Чернобурка. Ӕмӕ сӕм куы кастӕн, мӕнӕ хицӕн профессионалон рох дӕр ма мӕ фӕци, ӕмӕ зӕгъы, профессионалон актертӕ не сты. Ӕмӕ ацы фестивал радон мах ӕй хонӕм. Георгий расагъта. Афтӕ мӕ хоны. Царды мидӕг Гия фӕдзурӕм. Куы райдыдтам, цӕмӕй ногӕй сырӕзой хъӕууон театртӕ, адӕмон театртӕ. Ӕмӕ дзы хъыгагӕн нӕ зӕгъын, фӕлӕ дзы сывӕллӕтты театртӕ дӕр фӕзындысты. Мах куыд фӕзӕгъынц весовой категори. Абон Геймӕ уыдыстӕм Суададжы. Ӕмӕ нын сывӕллӕттӕ скъоладзаутӕ равдыстой сӕ спектакль. Фыццаг Цымыдисагӕй уын цы равдыстой, ныр радзурут. Фыццаг хатт рацыдысты. Уыдонмӕ нӕй театралон къорд. Хистӕрты театралон къорд. Фӕлӕ сӕм фӕзынди сывӕллӕтты театралон къорд. Ме фыццаг хатт ӕвдыстой абон. Сӕхи бафӕндыд сывӕллӕтты нывисын кӕд? Афтӕ, афтӕ, сӕхи бафӕндыд. Ӕмӕ клубы, клубы мидӕг театралон къорд сын ис, ӕмӕ иу уым ӕрӕмбырд вӕййынц ӕмӕ режиссер сын ис. Мӕ абон Саламты Къолай пьесӕ Арсой, Арсой сывӕллӕттӕ равдыстой ӕмӕ рӕстӕг ӕмӕ ахӕм дзӕбӕх хъазыдысты. Дзӕбӕх уыди, гыццыл къӕбыла, нӕ? Гыццыл къӕбыла. Зӕгъӕм, цалдӕр азы размӕ Ӕрдоны уыди спектакль. Уым та уым дӕр студенттӕ архайдтой, сӕ фылдӕр студенттӕ уыдысты. Ӕмӕ дзы иу лӕппу ахӕм дӕсныйад равдыста ӕмӕ ахӕм загътам, лӕппу, дӕу ахуыр кӕнын хъӕуы, ды театралон адӕймаг дӕ. Мӕ бон Мӕскуыйы ахуыр кӕнын. Ахуыр кӕны театралон. Театралон. Иу тынг бирӕ курдиатджын фӕсивӕд нӕм ис, ӕмӕ мах уыцы куыстой тыххӕй кӕнӕм, цӕмӕй сӕ курдиат афтӕ ма зӕгъой, цӕй ӕрмӕст ардыгӕй зӕгъгӕ нӕ хъӕуы, хъӕуӕй дарддӕр нӕ хъӕуы, хъӕуы. Уый тыххӕй мӕ кӕрӕдзимӕ мах фӕнды, цӕмӕй зӕгъӕм, Беслӕны спектакль равдыстой, мах фӕнды, цӕмӕй Беслӕн бацӕуа Елхотмӕ, Елхот бацӕуа Беслӕнмӕ, кӕрӕдзимӕ куы цӕуой. Мӕнӕ мах гастролтӕ кӕй хонӕм, адӕймаджы уой дзы хъӕуы, цӕмӕй йӕ дӕсныйад цас, йӕ дӕсныйад цас фылдӕр адӕм зоной, уыйбӕрц хуыздӕр. Ӕмӕ иннӕ хъӕумӕ куы бацӕуа, ӕмӕ уыцы хъӕуӕй дӕр мӕнӕ иннӕ хъӕумӕ куы ӕрбацӕуой, кӕрӕдзимӕ куы цӕуой, нӕ, уый дӕр бирӕ Бастдзинад сӕм сӕ кӕрӕдзимӕ. Бастдзинад. Бирӕ сфӕлдыстадон хъуыдытӕ уым исӕг дӕр. Ӕмӕ зӕгъут ма мын, уӕд цы рхъуыды кодтат ӕмӕ йӕ сывӕллӕттыл парахат кӕнут, нӕ уӕхӕдӕг дӕр уынут, куыд бӕттынц сӕхи сывӕллӕттӕ дӕр театримӕ, уыйадыл сфӕлдыстадимӕ, ӕмӕ уӕд уыдон та, мӕнӕ куыд загътат, зӕгъгӕ, гастрольты хуызӕн, нӕ, цӕмӕй кӕрӕдзийы уыной, уымӕн гӕнӕн ис? Ис гӕнӕн. Ма цавӕр уавӕртӕ саразӕн, цӕмӕй ӕнцондӕр уа уӕддӕр сывӕллӕттӕн? Алы районы дӕр ис аивады сӕргълӕууӕг, сӕргълӕууӕг. Уыдонмӕ фӕдзурӕм, уыдонмӕ комкоммӕ ныхас дӕр фӕкӕнӕм, телефоны дӕр сӕм бадзурӕм. Ӕз мах фӕнды, цӕмӕй ӕцӕгдӕр кӕрӕдзимӕ цӕуат. Сымахӕн дӕр уый хуыздӕр у. Ӕз куы зонон, мӕнӕн райсом иннӕ бон сценӕмӕ цӕуын хъӕуы. Ӕз ӕндӕр хуызӕн мӕхимӕ дӕр кӕсдзӕн, мӕ куыстмӕ дӕр, репетицимӕ дӕр. Уый тыххӕй мӕ хъӕуы мидӕг, зӕгъӕм, адонмӕ иуылдӕр зонынц мӕ, цӕй, цӕй так сойдет. Фӕлӕ иннӕ адӕммӕ куы цӕуай, нӕ, уӕд мӕ адӕймаджы фӕнды, цӕмӕй хуыздӕр уа. Мой дзы ис. Ӕмӕ уыцы куыст дӕр кӕнӕм. Хаттӕй-хатт зын вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр цыдӕр ис ӕмӕ кӕрӕдзимӕ гыццылгай-гыццылгай цӕуын байдыдтой. Стӕй ӕр сывӕллӕтты тыххӕй дзурӕм, фӕлӕ дзы ӕр Зӕгъӕм, Олгинскӕй ӕвдыстой Ханты цагъд. Ӕмӕ дзы хъӕзы хӕдзар, Ханты зӕхх. Ӕмӕ дзы сӕйраг роль хъазыд скъолайы директор. Ома дзы алыхуызон сывӕллӕттӕ, хистӕртӕ, астӕуккаг кары ахӕмӕттӕ ӕмӕ дзы уый ма дзы ис, уый дӕр ма дзы ис ӕмӕ хаттӕй-хатт цӕй тыххӕй ма кӕнӕм ацы фестиваль. Адӕймаг кӕм йӕхиуыл нӕ уӕнды, кӕм ӕфсӕрмы кӕны, кӕм ӕмӕ уыцы театртӕ уырыссагау куыд зӕгъӕм, ахӕм бирӕ адӕм дзы нӕ вӕййы. Хъыгагӕн. Архайджытӕ Ӕмӕ дзы Ардоны цалдӕр боны размӕ спектаклмӕ кастӕн, тынг дзӕбӕх спектакл равдыстой, фӕлӕ дзы Ардоны йӕхи мидӕгӕй иу адӕймаг дзы йеддӕмӕ нӕ уыди. Иннӕтӕ Иннӕ хъӕутӕй цӕуынц, уырдӕм сӕм архайынц. Ардон гыццыл горӕт нӕу, стыр горӕт у. Ӕмӕ дзы, ау, ноджы ма махӕй зонӕм, Ардонӕй цас рацыдысты. Уӕдӕ, уӕдӕ. Саламты Кола, Тӕбӕхсӕуты Валодя, бирӕтӕ рацыдысты. Афтӕ сӕ нымайын куы байдайӕм, ома театралон горӕт у. Ӕмӕ абон уым дӕр зын у ссарын, цӕмӕй адӕймаг куысты фӕстӕ фылдӕр хатт афтӕ. Ӕмӕ Лӕвар кусынц афтӕ у. Куысты бакуыстай, изӕры бацыдтӕ ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы куыд ну, баулӕфдзынӕ театралон къорды. Мӕ куыд фылдӕр цӕуы, афтӕ адӕмы зонут, нӕ зындзинӕдтӕ дӕр и куыддӕртӕ, куыддӕртӕ ӕмӕ дзы бирӕ архайджытӕ нӕ цӕуы. О, цӕгдӕр зындзинӕдтӕ дӕр дзы вӕййы, фӕлӕ уыйадыл мӕ фӕнды бафӕрсын, сымах та уӕхӕдӕг Германы куы фенут ахӕм скъуыхт сӕ куыннӕ схонӕм, нӕ фӕсивӕды, зӕгъгӕ, сӕхи куыд ӕвдисынц сценӕйыл дӕр, уӕд уӕхӕдӕг ды куыд Георгий режиссер уыд, Эдуард дӕр адӕмон артист уӕвгӕйӕ, цавӕрдӕр мастер-класс, уӕд дӕсныйад нӕ равдисут? О, махмӕ нӕ цӕдис ахӕм хъуыддаг дӕр и, куы равдисынц сӕ равдыст, уӕд сын мах зӕгъӕм, ецӕ нӕ кӕнӕм. Хылцӕм нӕ кӕнӕм, фӕлӕ сын зӕгъӕм, ям афтӕ нӕ уыди, уым афтӕ уыди, ам афтӕ уыди, мӕ уӕм ӕрцӕудзыстӕм мастер-класс, мӕ сын равдисдзыстӕм, кӕм дзы уыдзӕн сцен-речь, кӕм дзы уыдзӕн режиссура, кӕм дзы уыдзӕн сцен-движение, вокал, Эдик йӕхӕдӕг, мӕ сын уыцы ныхасӕй цы нӕ, фӕлӕ сын хъуыддагӕй ххуыс кӕндзыстӕм. Актертӕ цӕуынц, режиссертӕ цӕуынц, мӕнӕ мастер-класс ды кӕй хоныс, хъӕутӕм, районтӕм уыцы куыст дӕр фӕкӕнӕм. Ӕрмӕст ома мах ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ бакӕсӕм. Канд жюри не сты. Ӕрмӕст фестивалы мидӕг нӕ, фӕлӕ фестивалы хсӕн дӕр уыцы куыст цӕуы. Уый тыххӕй ма кӕмдӕр ӕххуыс хъӕуы режиссер, ӕххуыс, кӕмдӕр художник, грим, Гея загъта вокалӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр. Ӕмӕ дзы адӕм ӕрбацӕуынц ӕмӕ хъӕутӕм, районтӕм бацӕуынц ӕмӕ семӕ фӕкусынц. Уыцы куыст дӕр дзы ис. Стӕй ма дзы иу ма дзы ис, цӕмӕй мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, спортивный интерес куыд уа, ис дзы номинацитӕ. Фыццаг бынат за лучший Хуыздӕр режиссер, хуыздӕр спектакль, хуыздӕр архайӕг. Уыдӕр сӕ разӕнгард кӕны. Ӕмӕ дзы алы номинацийӕн ис ӕхцайы Фӕрӕз. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз куыд ӕмбарын, да, уже цал азы уыцы жюрийы бадын. Адӕмы ӕрмӕст ӕхцайы тыххӕй нӕ. Уыдоны фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ схуыздӕр скӕнон, мӕнӕ схуыздӕр скӕнон. Цӕй, мах абон куыд уыдыстӕм. Гыццылтӕ нӕм куыд бакодтой. Кӕд дам нын зӕгъдзыстут результат? Фӕстӕдӕр зӕгъ, фӕстӕдӕр. Гыццылы та афтӕ фӕндыди, цӕмӕй нӕ хертӕккӕ зӕгъон. Первый бынат там мӕн уыдзӕн? О, зӕгъон, Абон зӕгъын сымахӕн фондз вӕрын, фӕлӕ ма зӕгъын сымах йеддӕмӕ зӕгъын ис ма кӕдӕм бацӕуӕм, ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсынц иннӕ скъолатӕ, иннӕ клубтӕ ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ афтӕ абаргӕ, фӕлӕ сымах абон цы куыст бакодтат, уый тынг зынаргъ куыст, уый тынг аив куыст уыди. Мӕ зӕгъын, мӕнӕ мӕ бон куы уаид пӕттӕй зӕгъын, байдзаг кӕнин уӕ куыстмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ театралон уалдзӕг та цӕмӕн хуыйны бахатыр кӕнут? Уалдзӕг райдайы, уалдзӕг. Уалдзӕджы фӕзынынц цы? Нӕуӕгдзинад, нӕуӕг цард райгуыры, уым дӕр нӕуӕг дебют вӕййы, гыццыл хъӕбултӕ дӕр фыццаг хатт рацӕуынц сценӕмӕ. Уый тыххӕй схуыдтам уалдзӕг. Уалдзӕгӕй хуыздӕр ма цы и? Бамбӕрстон. Иу, иу фиппаинаг ма мах зӕгъдзыстӕм, нӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыди абон ма Эдуардимӕ дзырдтам. Цалынмӕ ӕнкъарӕнтӕ Нӕ, ӕркӕс-ма, алы коллективӕн дӕр йӕхи ном арынц. Ном. Зӕгъӕм, Хуымӕллӕджы Дзуттагаты Хъазбегы номыл хӕссы. адӕмон театр, уӕдӕ Чермены хъӕуы Хъалӕгаты Федяйы ном хӕссы, уӕлӕ ма Ӕрыдоны та Куымӕлӕгкаты Мураты ном хӕссы. Уый хорз у, мах нӕ рох кӕнӕм нӕ театры архайджыты, уыцы сӕ нӕмттӕ мӕнӕ уыцы куыд фӕдзурынц, сӕ ном сын арӕм. Алы коллективӕн дӕр ис йӕхи ном. Ахӕм ном куы хӕсса, нӕ, уый дӕр цы ӕмбырд кӕны, уый дӕр цы фӕйнӕрдӕм апырх кӕнын нӕ уадзы. Уый дӕр ном ном у, ном хӕссы. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ цавӕрдӕр номыл дӕр кусгӕ нӕ, фӕлӕ лӕггад кӕнынц. Кӕй номыл арӕзт у лӕггад? Раздӕр-иу уым куыста, йе зӕгъӕм, Мурат чи у, Мурат бирӕ фӕкуыста Рыдоны разамонӕгӕй театралон къордӕн нӕ, мӕн йӕ ном афтӕ бафӕндыди, мӕн йӕ ном сӕвӕрдтой коллективӕн. Народный театр имени Мурата Кумалагова. Ну, афтӕ. Ма зӕгъӕм, искӕцы районы ма куыд ӕмбарын, афтӕмӕй ӕппӕт районты дӕр уыдысты? О, нӕма. Нӕма, нӕма, дыууӕ мӕйы фӕцӕудзӕн. Дыууӕ Уалдзӕг райдыдтам ӕмӕ О, о, о. Мартийы кӕрон райдыдтам ацы куыст. Мӕнӕ цалдӕр боны Апрелы дӕр, майы дӕр. Цалдӕр боны фӕстӕ цӕудзыстӕм Елхотмӕ. Ӕмӕ йӕ алы район дӕр зоны ацы хабар, ома кӕд мыййаг искӕй бафӕнда. Уӕдӕ, уӕдӕ, мах алы районмӕ дӕр, алы культурӕйы разамонӕгмӕ дӕр арвыстам мӕнӕ цытӕ хъӕуы бавдисын, положени скодтам, цытӕ дзы хъӕуы равдисын, цытӕ махӕн нӕ бон цы у, уыдонӕн куыд у куыд зӕгъон, цавӕр спектакльты сӕ бон у равдисын, ома зӕгъӕм, сывӕллӕтты, хистӕрты кар, рыгӕтты хсӕн дӕр. Мӕ мамӕ уыцы иу ныхасмӕ зӕгъон, нӕуӕг къордтӕ фӕзыны. Горӕты фӕзыны нӕуӕг къордтӕ. Уый хорз у. Зӕгъӕм, мӕнӕ фӕзынди цалдӕр азы размӕ скид. Ертазы фӕзынди Хъӕцмӕзты Ацӕмӕзы разамонӕй паяц. Нӕуӕг коллектив дӕр та фӕзындис. Уыдон сывӕллӕттӕ не сты, фӕлӕ рыгон адӕм, студенттӕ. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр хуыз цӕуы, куыд кусут уыдонимӕ? Уыдонӕн дӕр афтӕ кусӕм. Уыдон хицӕн... Хицӕнӕй сӕ нывдисынц, фӕлӕ хицӕнӕй аргъ кӕнӕм. Уӕдӕ цалдӕр ма цалдӕр. Зӕгъӕм, хъӕуон адӕмон театр, да, ӕмӕ ӕрыгӕтты театр. Хицӕн кӕнынц, хицӕн. Ма алкӕмӕ дӕр сӕхи аргъ скӕндзыстӕм, уӕдӕ. Афтӕ вӕййы. Ома, куыд ӕмбарын, афтӕмӕй мӕнӕ Номинацитӕ ӕмӕ направленийтӕ. Дзӕуджыхъӕуы цы театртӕй, чысыл театртӕ дӕр сӕ схонӕм, ома дзӕвгар дзӕвгар сты, о, фӕлӕ уыдонмӕ дӕр ӕрбацӕут. Не зӕгъӕм, цавӕрдӕр спектакль бацӕттӕ кодтой, ӕмӕ сӕм ӕрбацӕут, ӕмӕ сӕ фенут. Ӕркӕсут хабар. Ӕнӕмӕнгӕй, ер зӕгъӕм, дӕлӕ ГМИ ис дыууӕ къорды, театралон къордтӕ. Дыууӕмӕ дӕр мах бацӕуӕм, уӕд фенӕм сӕ спектакль. Уӕдӕ, уӕдӕ. Раздӕр мах цы бахонӕм, мах мах сын арвитӕм. О, мах сӕм арвитӕм. Хуынды гӕххӕтт. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕй кӕйдӕр фӕнддзӕн, цы нӕ вӕййы, та ма кӕмдӕр ныртӕккӕ райдыдта кусын цавӕрдӕр театр нӕм, фӕнды мын афтӕ, цӕмӕй йӕм дӕсны адӕм ӕрбацуа, ӕмӕ сымах хуызӕн сгуыхт адӕм ӕркӕсой. Июны райдайӕнмӕ сӕ бон у, кӕд бацӕттӕ кӕндзысты, мах сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, мах стӕм Нӕ театралон цӕдисы къорд, стӕм ирон театры фыццаг уӕладзыджы. Вот абуафси сымбӕлут, мӕ уӕд баныхас кӕндзыстӕм, куыд ӕй хъуамӕ равдисат уӕ къорды. Стыр бузныг. Иу хатт ма уын бузныг кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй, ӕмӕ хъӕлмӕ та уӕм кӕсдзыстӕм ног ӕнкъарӕнтимӕ, цӕмӕй та ныр радзурат дарддӕр, куыд загътат, уӕхӕдӕг сӕрды райдайӕнмӕ нӕ уыдзӕнис ацы... Уалдзӕг уал фӕцӕудзӕн фестиваль, ӕмӕ йын скӕндзыстӕм куывд, сӕрды райдиан. Уӕдӕ нӕм иу ӕрбацӕут ӕмӕ иу радзурут. Ӕрбахонут? Ӕнӕмӕнгӕй. Ӕнӕмӕнгӕй. Бузныг. Мах та нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ фембӕлдыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Нӕ дарддӕр уазӕджы базыдтой ӕрмӕст нӕ республикӕйы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕгас Уӕрӕсе дӕр. Уый фондз азы дӕргъы кусы таксийы шофырӕй. Цы дзы ис диссагӕй, бафӕрсдзыстут сымах, фӕлӕ цы куыст кӕны, уымӕ хуымӕтӕг цӕстӕй нӕ кӕсы. Йӕ хӕдтулгӕйы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис бӕлццоны йӕ бынатмӕ зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй бадавынӕн. Цы уавӕртӕ сын сарӕзта, уый тыххӕй та базондзыстӕм йӕхицӕй нӕ студийы уазӕг Бекъойты Виктор. Виктор, стыр бузныг дын абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Махӕн тынг цымыдисаг уыди, куыд не сфӕлдыстады къордӕн, афтӕ мӕхицӕн дӕр дӕ куысты тыххӕй бӕлвырддӕр базонын. Ӕмӕ не сфӕлдыстад къорд, не сфӕлдыстадон къордӕй нӕ уацхӕссӕг ацыдис, куыд зонын, афтӕмӕй систа сюжет дӕу тыххӕй. Мӕн тынг цымыдисаг уыдис, мӕ тынг хорз уаид, ныртӕккӕ-иу куы равдисиккам нӕ. телевизормӕ кӕсджытӕн уӕд. Бекъойты Виктор таксийы шофырӕй фондз азы кусы. Фыццаг бакастӕй дзы диссагӕй ницы ис, фӕлӕ йӕ куыстмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсы. Фӕнды йӕ, цӕмӕй алы бӕлццоны дӕр йӕ бынатмӕ зӕрдӕрухсӕй сӕмбӕлын кӕна, уый. Фыццаг рӕстӕг ну зын уыдис адӕмимӕ кусын, мӕ фӕндис исты баивын. Цыдӕртӕ дзы саразын хъуыдис, цӕмӕй ӕнцондӕр цӕуа куыст, уый тыххӕй. Мӕ кастӕн мӕ пассажиртӕм, цы сӕ арӕхдӕр фӕхъӕуы. Алы райсом Виктор йӕ фӕндаг ракӕны дуканийыл. Уым балхӕны къафеттӕ ӕмӕ сӕ йӕ бӕлццӕттӕн байуары. Уымӕй уӕлдай ма йӕ хӕдтулгӕйы ахсы Wi-Fi. Ис дзы ӕртӕ гыццыл мониторы, дыууӕ микрофоны зарынӕн. Киномӕ бакӕсын кӕнӕ зарӕг акӕнын бӕлццон равзары йӕхӕдӕг. Викторы ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕдтулгӕ караоке кӕй ис, уый адӕмы зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Вӕййы ахӕм адӕм, ӕмӕ йын йӕ машинӕйы сӕрмагондӕй сбадынц азарыны тыххӕй. Ахӕм мӕм иу чызг бадтис дыууӕ азы размӕ мӕ зарыдис боныгон разӕй бадгӕ. Уый цы худӕг зӕрдӕтӕ фӕкодта, мӕ цӕссыг афтӕ калдя. Уже кургӕ кодтон, зӕ мауал зар, мӕ бон нал у, фӕндаг мӕм нал зынди, мӕ цӕссыгтӕ нал успеват кодтон сӕрфын. Хӕдтулгӕйы кӕддӕриддӕр вӕййы сыгъдӕг. Сӕрдыгон та ма бӕлццӕттӕн райсы уазал адджын дон ӕмӕ сӕлдӕгтӕ. Балцы кӕрон сын саразы викторинӕ. Ратты сӕм ӕртӕ фарсты Нарты кадджытӕй. Раст дзуапп чи ратты, уымӕ ӕрхауы лӕвар. Виктор ацы куыстыл не рлӕудзӕн. Куыд нын загъта, афтӕмӕй ма фӕнд кӕны сӕрмагонд бандӕттӕ ӕмӕ сӕ балхӕнын. Дард фӕндагыл чи цӕуа, уыдонӕн ӕхсызгон уыдзӕн, зӕгъы ӕрыгон нӕлгоймаг. Бекъойты Виктор у Уӕрӕсейы шофырты-экспертты ӕхгӕд клубы уӕнг. Цӕгат Ирыстоны дыккаг ахӕм нӕма ис. Ӕлборты Алиса, Александр Левченко, Тыджыты Марианна сӕрмагондӕй изӕррадӕн. Уӕдӕ федтам цымыдисаг ӕрмӕг. Алисӕ нын ӕй бацӕттӕ кодта Ӕлборты Алисӕмӕ. Ӕхсызгон куыннӕ у, уӕдӕ мӕхицӕн дӕр цымыдисаг уыцы хабар уыдис, Виктор, ӕмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсыс дӕ куыстмӕ. Цал таксийыл чи куса, ахӕмтӕ нӕм цас ины шофыртӕ. Иуылдӕр сты мхуызӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ цал хӕдтулгӕ уыдтӕн мӕ сбадт ӕмӕ дӕ бадавдзӕн, кӕдӕм дӕ хъӕуы, уырдӕм. Фӕлӕ ды та афтӕ куыд дын зӕгъ, хуымӕтӕгӕй, о, зӕрдиагӕй кӕсыс ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ дӕ бафӕндыди афтӕ адӕмӕн хорздзинад хӕссын? Ну, гыццылӕй дӕр ахӕм адӕймаг дӕн, мӕ фылдӕр уарзын исты дӕттын, нежели цӕмӕй мӕнӕн исты дӕттой. Мӕ ацы куыстмӕ дӕр куы рахызтӕн уже кусынмӕ, уӕд фӕндыдис мӕ, цӕмӕй афтӕ просто бадавынмӕ мӕ зӕрдӕмӕ вообще дӕр нӕ цыдис. Фӕнди мӕ, цӕмӕй дӕр хъӕлдзӕгӕй бахӕццӕ кӕнон, цӕмӕй адӕймаг уже хизын дӕр мауал бафӕнда мӕ машинӕйӕ. Мӕ уый тыххӕй алцыдӕр скодтон, цӕмӕй гыццыл сывӕллӕттӕй райдайӕм суанг чысыл адӕммӕ, цӕмӕй макӕй фӕнда хизын уый тыххӕй. Ӕмӕ уӕдӕ уый дӕр хорз уымӕй у, ӕмӕ ӕрдӕбон ма нын нӕ уацхӕссӕг куыд загъта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы Федерацийы такситы эксперт ӕхгӕд клубы уӕнг дӕ. Уый та цы у, бамбарын ма нӕ кӕд. Уый мӕхӕдӕг дӕр нӕ зыдтон, же сам фондз азы кусын нӕ, фӕлӕ уый базыдтон почти дыууӕ азы размӕ. Ну, азы кӕронмӕ уыцы приглашениемӕ мӕ ӕрбацыдис. Мӕ фыццаг, ну, ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодтон, цавӕр клубы кой кӕнынц, уый, фӕлӕ фӕстӕ уже заказ фӕстӕ ӕркастӕн мӕ нӕ республикӕйы афтиддӕр мӕн йеддӕмӕ уыцы приглашение никӕмӕ ӕрбарвыстой. Ну, кӕсынц алы йеддӕм миниуӕгтӕм. Скоростной режим, отзывтӕ, комментаритӕ, оценкӕтӕ, алцӕмӕ Уый мӕнӕ приложение свӕй уыдон, нӕ? Приложение, о. Мӕ йодонмӕ гӕсгӕ уже бӕрӕг вӕййы, шофер цавӕр у, уый. Мӕ йомӕ гӕсгӕ мӕм приглашение ӕрбарвыстой, мӕ, ну, вступил, фӕлӕ гыццыл мӕн нӕ уӕддӕр уый. Адӕм ахуыр кӕнын это О, адӕмы ахуыр кӕнын хъӕуы? О, ног шофертӕ ахуыр кӕнын хъуыдис. Надо было давать им советы, помогать им в приложении, фӕлӕ в основном уыдысты уырыссӕгтӕ. Уыдонӕн та сӕ куысты хабӕрттӕ ӕндӕртӕ сты иу гыццыл. Ну, ӕмӕ уыцы ӕхгӕд клубы кой скодтам, ӕмӕ кӕд уый уыйас дӕ зӕрдӕмӕ нӕ райстай, уӕд ӕй, зӕгъӕм, нӕ республикӕйы скӕнын нӕ, уый Уӕрӕсейы Федерацийы нӕ, фӕлӕ нӕ республикӕйы нӕхи шофыртӕ ахуыр кӕнын. Просто мах адӕмы уыйбӕрц нӕ фӕнды мӕ хуызӕн кусын. Алкӕй фӕнды хца бакусын, фӕлӕ зӕрдӕ, йӕ зӕрдӕйы уыйас адӕм нӕ кусынц. Уӕдӕ Алисӕ нын ӕй бамбарын кодта, исты караоке, зӕгъгӕ, фӕлӕ ды ма нын сӕ уӕддӕр бӕлвырддӕр радзур. Дӕ хӕдтулгӕмӕ дзы куыд цытӕ дзы ма нын радзур. Фыццаг азы рдӕгмӕ мӕ куысты куы райдыдтон кусын, уӕд пассажиртӕм кастӕн, цы сӕ хъӕуы, арӕхдӕр цы фӕрсынц, цы дзы ис скӕнӕн, мӕхи цӕстӕй дӕр кастӕн, цы ис хуыздӕр скӕнӕн, цӕмӕй поездкӕты уой хуыздӕрмӕ хъӕлдзӕгдӕр. Ну, уымӕ гӕсгӕ дзы фӕзындис мӕм самый фыццаг къафеттӕ, къафеттӕй райдыдтон, къафеттӕ фӕцыдысты зӕрдӕмӕ пассажиртӕн. Мӕ дарддӕр кастӕн уже. Хъуыди сӕ телефонтӕ зарядкӕ кӕнынмӕ разъемтӕ, уыдон дӕр дзы сӕвӕрдтон. Гыццыл сывӕллӕттимӕ арӕх сбадынц, уыдонӕн та дзы сӕвӕрдтон монитортӕ уже, мультиктӕ. Дарддӕр уже кастӕн гыццыл изӕрдӕм, адӕм уӕддӕр уарзынц гыццыл хъӕлдзӕгӕй бацӕуын. Кӕм ресторанӕй хӕдзармӕ, кӕм ресторанмӕ наоборот хъӕлдзӕгӕй цӕмӕй бацӕуынмӕ. Ахӕмтӕ-иу арӕх сӕхӕдӕг зарын райдыдтой фӕстейы Уый дӕр тоже как идея, как говорится, ма сӕвӕрдтон дзы караоке системӕ. Алы микрофон дӕр дзы ну, хицӕнӕй регулировкӕ кӕнын, алы хатт дӕр алы пассажирӕн дӕр йӕхи настройкӕтӕ скӕнын. Дыууӕ микрофон дзы ис, дыууӕ та ма дзы ис без, ну, проводнойтӕ бакӕнӕн. Мыййаг, адон куы сбадой, уӕд цӕмӕй мӕм запасной вариантӕн уа. Так что ма мын дзы алцыдӕр уын радзырдтон. Ис ма мын дзы ну, гыццыл пассажиртӕн в основном влажный салфеткӕтӕ. Уый тыххӕй мӕ кӕмдӕр сӕхи ачъизи кӕнынц ӕмӕ сӕ мадӕлтӕ арӕх афӕрсынц, исон винӕй. Уыцы мелочевкӕтӕ уже дӕттынц алы ну, Хӕдзары дынджыр цы хабӕрттӕ, уыдон дзы иууылдӕр свӕрдтай. Сбадынц ма, чи йӕ сӕры рыстимӕ сбады, чи цы, ахӕм пассажиртӕн мын дзы кетеролтӕ, найстӕ, ну, Хосты? Уӕдӕ, алцыдӕр, хосты йонг дӕр мын дзы алцыдӕр ис машинӕйы. Ӕмӕ гъер уыцы ӕппӕт уавӕртӕ дын дзы ис, мӕ мод фӕнды бафӕрсын. Ныр уыдоныл, куыд загътай, афтӕмӕй дукани рысты дӕр рацӕуыс. Хца сыл, мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕудзӕн уыцы ӕппӕт хабӕрттыл. О, ӕмӕ уӕд куыд уайы, дӕ мызд уыйас у, цӕмӕй уыцы ӕппӕт хабӕрттӕ адӕмӕн кӕнай? Ис ахӕм выражение, дающая рука никогда не оскудеет. Хорз адӕм нӕм бирӕ так что бамбарынц ӕй, ай мӕхи хардзыл хӕд мӕ фӕуадзынц, сӕхи хай чи фӕуадзы, уый сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Так что цы, цы, цы хца ныууадзынц, ну, помимо поездки, уыдон фӕстӕмӕ ёсеттыл бахардз кӕнын. Къафеттӕ, донтеттӕ, алцӕуылдӕр. Стӕй мӕм гӕсгӕ уӕддӕр адӕм дӕ базыдтой ӕмӕ Гъер иннӕ такситы шофыртимӕ абаргӕй дӕм уымӕ гӕсгӕ уӕддӕр фылдӕр уыдзӕни. Нӕ, гъер адӕм чи дӕм дзурынц, уыдон. Уыды. Уымӕн ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр дӕ куыст хуыздӕр кӕныс. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ, гъер мӕнӕ иннӕ таксийы шофыртӕ ахӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй цӕмӕ кӕсынц? Мӕнӕ дӕхӕдӕг загътай, ӕхцайттӕ сӕ ницы хъӕуы, зӕгъгӕ. Ну, может, сын исты идея раттын хъӕуы или пригласительный надо что-то как-то вот открыть объявление на, на набор водителей на, на, на такое такси, например. Может, что-то такое надо. Мӕ уыдон дӕхи нӕ фӕнды кӕнын? Фӕнды. Цавӕрдӕр хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ куыд ӕххӕст кӕндзынӕ, цымыдисаг мын. Ну, связи есть, как говорится. Мӕ цӕмӕй райдайдзынӕ, ир зӕгъӕм, мӕнӕ фыццаг дӕхӕдӕг сфӕнд кодтай, мӕнӕ ныртӕккӕ нӕхӕдӕг ахъуыды кӕнӕм, сфӕнд кодтай, зӕгъӕм, мӕнӕ гӕххӕттыл фыссы райдыдтай, цӕмӕй райдайдзынӕ, уый фыццаг цы уыдзӕнис? Ис господдержка-то ис на, на развитие малого бизнеса. Ну, ахӕм хъуыдытӕ дӕр ис. Алцӕй мӕхиуыл дӕр тӕккӕ скӕнон, цӕмӕй мӕ машинӕ гыццыл хуыздӕрмӕ раивон. Мӕ кӕд рауайа, значит, иннӕтӕн дӕр рауайдзӕнис. Мӕ чи рбацӕуа, уыцы шофертӕн ӕз дӕр уыцы программӕтӕм гӕсгӕ баххуыс кӕндзӕн, цӕмӕй уыцы хца цы райсой государство, уый сӕ бон уа сӕ машинӕтыл бахардз кӕнын, цӕмӕй дзы афтӕ скӕной, тот же уют, чтобы создали в своих машинах, и те же оборудование, и самое главное, всегда, чтобы чистые машины были. Уый самый сӕйрагдӕр, я думаю. Адӕмӕн дӕр тынг диссаг вӕййы бакӕсын, иннӕтӕ куыд зарынц. Нӕ сӕ фӕуырны, бирӕты вӕййы мӕ нӕ фӕуырны. Ой, афтӕ дӕр мӕнӕ нӕ зонгӕ адӕймаг сбадынмӕ райдайы зарын, мӕ зӕнды цы ахӕмӕй. Адӕм ӕхца бафидынц, цӕмӕй бацӕуой ма азарой, мӕ мӕ та ам алцыдӕр лӕвар. Мӕ фӕнды ма фӕнд уӕддӕр азарынц. Уӕдӕ ма зонын, ис мын ахӕм ӕмбал, мӕм нӕ дзырдта, ома, дам, дӕ бон у дӕ машинӕйы, зӕгъгӕ, дӕумӕ ӕндӕр нӕм мӕм гӕсгӕ горӕты нӕй, нӕ ахӕм шофыр кӕмӕ ис караоке. Никуы. Дыууӕ чи ма уыдаид ӕмӕ ӕппӕт репертуар дӕр, дам, дзы ис, зӕгъгӕ, нӕ цавӕрфӕнды зарӕг дӕр. Зарджытӕ залы хызӕн ис. Алиса мӕнӕ зӕгъӕм, нӕ уацхӕссӕг иронау дӕр азарыди. Ну, иу, иу минус ацы караоке. Уже фондз азы ацы сервисимӕ нӕ бамбӕрстон афтиддӕр иу минус. Уырыссаг зарджытӕ, англисаг ӕвзаг, алцӕмӕн дӕр дзы ис текст под караоке. Фӕлӕ именно ирон зарджытӕн дзы нӕй. Юй минус. Мӕ искӕй дӕр даже куы бафӕнда ирон зарӕг азарын, мӕ текст нӕхъӕнӕй нӕ зоны, уӕддӕр, ну, плохо. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Тынг цымыдисаг ныхас нын уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр дӕ бирӕтӕ зонынц, ныртӕккӕ дӕ федтой. Уымӕй уӕлдай ма уыдтӕ кӕцыдӕр фыццаг фыццӕгӕм канал уыдтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, уым та куыдтӕ базыдтой, куыддӕр бахуыдтой? Ну, ардӕм ӕрбацыдысты съемкӕтӕм, «Жизнь своих» у них передача. Ӕмӕ машинӕ сӕ хъуыдис. Яндекс визвоч кодтой ӕмӕ сӕм ӕз бахаудтӕн случайно. Уыдон куы сбадтысты просто сӕ цӕстыл. Ӕвиппайды хабар. О, мӕ фӕрсынц, адон дам алцыдӕр дӕхи хардзӕй мӕ дӕ пассажиртӕн лӕвар сты мӕ зӕн о. Уымӕ дам дӕ цӕмӕ фӕнды афтӕ. Мӕ зӕн афтӕ мӕ афтӕ, ну радзырдтон ӕй, мӕнӕ сымахӕн куыд дзурын, уыдон мӕ сӕм тынг цымыдис фӕкастис уый. Мӕ мӕ номертӕ райстой где-то къуырийы фӕстӕ мӕм ӕрбадзырдтой, цалынмӕ ам съемкӕтӕ сӕм цыдис, уӕдмӕты. Мӕй фӕстӕ уже систой уыдон дӕр репортаж афтӕ. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди мӕ уже съемкӕты фӕстӕ махмӕ дам цом Мӕскуымӕ. Махмӕ дам нӕ ахӕм шофертӕ, мах дам хъӕуынц ахӕмтӕ. Мӕ нам дӕр вроде бы мӕ неттӕмӕ ничи ма кусы афтӕ. Мӕ цыд цӕуы фӕндӕгтӕ дӕр гом сты мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ цыд уырдӕм цӕуы. Нӕхи адӕмӕн хуыздӕр нӕу ахӕм миниуӕгты цӕуын сӕ хӕдзарӕй сӕ куыстмӕты или куыстӕй хӕдзармӕты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Бузныг, Виктор, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй нӕ телевизормӕ кӕсдзӕн дӕр мӕ гӕсгӕ цымыдисаг уыдис ахӕм уазӕгимӕ абон фембӕлын равдысты. Ӕмӕ уӕдӕ нӕ программӕ дӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бузныг, дӕуӕн та, Виктор, дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Бузныг, бузныг, махӕн дӕр иумӕйагӕй. Ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.